Cześć, siemanko, witam was serdecznie, jest Znanek, kanał Ciupiemy po naszemu. Dzisiaj live'ik zaś z Call of Duty W2, takie luźne granie, tak żeby się rozluźnić. No, dużo by opowiadać, czemu live'ów nie ma tak często i w ogóle. Ale nie czas na to. Czekajcie, jedna rzecz co ustawia. Dobra, tu wszystko jest. Ewentualnie możemy zrobić no, dobre. Dobre to jest. Też to działo. O! Siemanko. O, Wito. Nie, czekaj. Szukunkaj to jest. A może chyba tak to by trzeba zostawić. Siemanko. Ale ty masz kurde nazwa ci powiem. No i dobra. Idziemy do sztabu. Tu coś mamy do zrobienia. Musi pan wrócić do walki. No, niech się to ładuje. Tak co u ciebie w ogóle słychać? Co tam u was słychać ciekawego? Bo mi się to ładuje. Dobra. A, poczta była, no. Poczta już ma. Coś tu?
Który? Odważna decyzja. Będziesz miał największą siłę ognia. Dobra. Bardzo dobrze u nas. Okej, to kino nie chce. Mecz publiczny. Zabójstwo potwierdzone. Kurde, zaś ta mapka. Wszystko inno, nie ta mapka. Wszystko rozumiem, ale nie ta mapka. O kurde, dobra. Czy mi się fajnie... Chyba. Ale siadło. Ale siadło mi to. Dźwięk, mam nadzieję, że słyszycie z gry, nie? Słychać grę, dźwięk. Ajajaj. Wow. Ale siadło. O ja pierdzielę. Siadło okropnie. Kurde, nawet nie zauważyłem. O ty obuzie. Kurde, leci dureń, to czemu go nie zabije?
Hu. Haha! A, poszło po uszach. Gdzieś tutaj no. Wycisza. O, jeszcze żyjemy. To dobre. Nie możesz broni? Kaum był. To najgorsze, że nie wiem, kaum był. Siemano, de Adamek, siemanko. Witam. Jak tam zdroweczko? Ach, kurczę, nie trafiłem. Dobrze jest. No to fajnie. No, to fajnie. Fajnie, że dobrze jest. Ajajaj, kurczę. Wydaje mi się trochę chyba gro na tym. Kurna, to... Ja pierdzielę, to zaś z tej strony. Egzamin na 16. O, masakra. I co? Jak ci się udało? Zdołeś? No, czy jeszcze wyników nie masz? Chyba zdane. To dobrze, no. Moje egzaminy chyba też zdane. A chociaż ręki se nie dam urwać. Kuźwa. No, ja też tak to z tymi oficjalnymi wynikami mam później. Także... No ale no tak jak że się czuł, to chyba zdołę.
A to opieron. Kurczę blady, no. A co to miałeś w ogóle za egzaminy? O ty świnia. Już nie wiem, kaj tu lecieć. Ojojoj. Dobra, niech się mapa zmieni. Może będzie co lepszego. Zawodowe. Aha, zawodowe w technikum. Jeszcze jeden i za. No to grubo. Ale to. Plus 2, wszystko mykniesz to. Ja się nie masz się czym stresować. I potem wejście w prawdziwe życie. W kraju bez pracy. Z naszym wykształceniem. Czekaj, że... Tego nie znam. A jednak to działo. A, broń dupa blada. A oni to biegają. A. Ja chyba wolę ten mały.
Zaraz pierdzielił. Widzieliście to? Był szybszy. Ale on tu chyba wyleci. Jak się nie myla. Witam panią Zuzannę. Witam. Ajajaj. Co tam słychać, panno Zuzanno? Aj. A tak dobrze było. A tak dobrze było. Kurcze blade. A w porządku, u mnie w porządku. Dziękuję. Sobie gram. I przegrywam. Dzisiaj reprezentacja nie grała Kolumbii, także nie wiem, czy grała, czy nie grała. A ty oglądałaś? Podobno wygrali. O ty kamperze pieruński jeden. Nie chyba ze Sosnowca ten kamper, co tam leżał. A to się teraz nie liczy podobno. Takie wygrane to się teraz... Era to tam wiesz. Ja też gra. To ja. Jak nie chcesz, to uciekaj, ja nikogo nie zmuszę. Mnie zawsze zabijają tu w tej grze. Ajajaj.
Wesoły na grupę. Aha, na grupa? Czekaj, już oglądał. No, profesjonalnie powiem, że się rozgrzewają kaczy. To moja ulubiona reprezentacja. No. Spoko. O, a czemu tu się sama broń zmienia, nie wiem? Przepraszam. Tak mnie jakoś zebrało. Mam nadzieję, że nie było tego słychać. O ty świniu! Ja ci powiem, kaczy, ty dziełobóz. Aj, nie trafiłem. Dlaczego ja nie trafiłem? Nie wiem, czy mikrofon nie mam za wysoko. Ej, serio? Nie wiem, zastanawiam się, czy nie pójść na koda. Dobra. Kurczę, blady. Oj, coś to jakoś nie tego. Na co ja mam za szczęście.
Ups, sorry. Koni. Ale jaja. Ach, dwóch ich tam wlazło. Pierunów. Czy jak tam se fajnie tego dupa blada. To kuźwa zaś noż z góry zabił. No ja pierdzielę. Serio? Ale serio? Nie, bo zwariowali z tymi granatami. To jest niemożliwe. Nie ma żadnych znajomych. Kto tu? Nie gra nikt. Nikt? Nie grał? No patrz, nikogo nie ma. Lekko tam chyba. Staszek tam chyba był. Dobra. Kaja to cykom tej. Kurde, zaś ta mapka.
Ale siadło. Kurczę, że ja go tam nie widział. O ty łobuzie. Skubani. Chciałem być. Chciałem być. Chciałem być Jolero. Ale kolega mi pomógł. To jest kretyn. Skąd? Aha, bo widzimy. Dobra. Nie było tematu. Nie wydurnią się. Kurde, co tu się dzieje? Serio? Poważnie? Muszę zobaczyć, kogo nie mają respa. A. Kurde, jeszcze nie trafiłem we tych dwóch. Jasny gwint, ale zmarnowałem. Kurde. Szpetnie, szpetnie. Przeblade. A, trafiłeś! Z zagrobu. Czekaj, oni są?
Dobrze. Ile nam zostało? Zostało jeszcze. Jeszcze chwila nam została. Kao nie mają respa. O ty świnio! Dupa! Ale że to zmaścił! Ja cię kręcę, dzisiaj same porażki. O kurde! Ale żech to zmaścił. Kurczę blady, no. Dobra, zaczynamy. Zobaczymy, kaj nas to dogoni. Kurde blady, no. Tak fajnie było. Tak było fajnie, no. Kurwa, granat. Ale byłek przez chwilę pierwszy. No, że go nie trafi. Kurczę blady, no. Czego tam nie... O ty... Co za... Nie lubię takich graczy. Nie wolno tak robić. Tak wolno, ale tak jak oni robią, to nie wolno.
Ach, kurczę. No co to się dzieje? A już chciałem odejść. To nie smakuje zbyt dobrze. Oj, oj, oj. A jak to boli. Tak dobrze było. Fuck, no. Tak dobrze było. Jest. Co to było? Co to było? Kurczę, blady, no że ja nie umie trafić. Kurcze blade, no. Kurcze blade. Ohoho. Oni są. I tu mi wyjdzie z roga. Nie. O ja. Faktycznie. Faktycznie. A teraz stąd przyjdą. Ale przeładujemy se. Ja. O! Kurde bele. O. Niczek nie trafił. Jasny gwint. Ja też mam pecha, kurde, roz mi się coś udo. I to jeszcze nic tam nie trafia, no. Szlak by to, kurde. Patrz. Ledwo co i jeszcze kurde nie.
Och Boże. Ja cię kręcę, co ja tu wyprawiam. O, szałowe. Patrzcie, to jest tam jedni. Ale... Ach. Kurczę. Tak, to było przegrane. Kurde, co mi te wiadomości tak? Nie wiem, czy to będzie dobre. Kurde, tam jest... Nie komentuję. Nie komentuję tego. Stachu, siemanko, siemanko, witam cię. Grosz może? Ajajaj.
A. Mogłeś wysłać zaproszenie. Zagrali. Kurde, to zaś z tej strony. Ja cię kręcę. To znaczy komputer działał cały czas, co tam z komputerem nie ma problemu. No największe problemy były z Avermedią, wiesz? I teraz siedzę aktualnie na mojej starej Avermedii. Ta na USB co jest. Kurde, imię uszczelił, no. Ajajaj. No, stanowisko jak się patrzy, to nie jest super idealne. Jeszcze fotel by się może przydał. W ogóle jakiś większy, żeby prosto siedział, o. O, by musiał tak siedzieć. Co to tu było? Czekajcie, no. Skąd dostałem? Powiem, czy monitory się ładnie sprawują. Ach! Wąski, siemanko, siemanko. Kurde blade, no. Zaś nie ma drużyny, no. Nie ma drużyny, żeby to wygrać. Ach! Oj tam gościu. Ale mam szczęście, ja pierdzielę. Jakie mam szczęście. Skubaniec. Oj, oj, oj. No widzisz, wąski. Nie zawsze. A że nie ma drużyny, że znajomi nie grają teraz. Ach, kurde, drugi wylos.
O to mi chodziło, panie Wąski. O ty Franco jedna. Kurde, jak tu się kampią. Naprawdę. Easy, siemanko, witam cię. Kurde, dawno cię u mnie nie było. O, Oj, fuck. Hejo. Hejo. A za godzinka to mnie już nie będzie. Ach, kurde, mnie musiał trafić. Ojeju, jeju. Panie Easy. O, panie I, o, no to miła wiadomość. To mi się podoba. To fajnie, super. A ile ci zostało jeszcze? Ach, skubany. Ile ci zostało tego pobierania, bo by chętnie zagrał. Czemu na mnie Nanek wołają? To jest zdrobnienie od Damianek. Damianek, Nanek. A dzisiaj już raczej nie dasz rady. Kurde, skąd oni wyłażą? Spoko, spoko. Bysiu? Siu! Siu! Easy! Siu! Ciebie będzie siu. Bonne chance. Easy. No mówię ci, siu! Albo siuniu. Nie, siusiu. Nie, Krzysiuniu. Niu.
Encore celle-là. Ça va. Niusiu. Oh non. Ah merde, un SP2, j'ai pas de faire un médaille. Niusiu. No, Niusiu. Krzysiuniu. Niu. Fuck, zabił mnie. Ja, zaś następny mnie w plecy, kurna. Bum. Ej. Ja pierdzielę. No. O ty paruwo. Ale to zmaściłem. No kurde blade, no. Ej, no to jest jakoś porażka, nie? O, Luca, o, dziękuję. Od kogo? Kurde, to jeszcze pułapka zostawi. No co za jasny gwint. I mnie jeszcze zabił. A kurczę blady.
Cysiu? No też może być. Kurde blady, no. Już nie mam pojęcia, czym tu walić. Czym tu strzelać, powiedz. Czym tu strzelać? Co za kampery. Ja pierdzielę, oni robią z nami co chcą. Jasne, co tu się działo? 20 na 2. Fajnie. Coś niemożliwego. Ja pierdzielę. O, to jest... Kurczę, blad. Czemu to się tak robi? Le siadło. Dobra, nie wiem co jest grane, ale... Patrz, nie zauważyłem go. Kurna. Ja pierdzielę.
Siemanko, siemanko. Czekajcie, ja sobie wyjdę. Eldorado, no to chodź, jak jesteś progracz, no to chodź. No chodź, no chodź. No pójdź. Niech pan szuka wyzwań każdego dnia, ser. Godne pochwały. Świetna robota, żołnierzu. No, ja zawsze zwołuję. Czekajcie. O. Co on dołącza? A. Czekajcie. A, za 30 minut to ja porobię papa. Nie tak, no, bo do roboty idę. Kto będzie miałczył? Czekajcie, bo jest też tak... Cykom, nic nie godą, ale czekam właśnie na zaproszenie od Lokko, bo też gro. Dobra, ale... Aha, koty Kamila będą miałczyć, no. No coś...
Okej. Ty może nie, a... Eldo, tam nikomu łba nie ukręcaj. Wszystko będzie dobrze. Oj, wam powiem, kurde, że się namęczył troszeczkę. Plan był taki, a propos nagrywarki. Wewnętrzna nagrywarka z Avermedii była wpięta do płyty głównej i wszystko działało do momentu, aż Nanek nie stwierdził, że czekajcie, bo a chyba, że mi posłał. Lekko mi teraz będzie spamował. Czekajcie. Ej. Nie, nie, nie. Nie. Czekajcie. Nie, że dwie Avermer te podpiąłek, tylko chodzi... Ach, kurna. Nie, nie wolne. Do roboty. Do roboty idę. Z tą bronią to będzie problem. Ajajaj. Kto mnie to zabił? Loko! Kurna, kaj oni są.
Aaaa! Ja pierdzielę. A, jutro już wolne. O. Oj, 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 kurde. Jak oni mają naczaskane, widzieliście to? Ach, kurde, nie trafiłem. A, na 600 dopiero. No ja teraz na noc. Lekko mi się udało. O kurde. Ej, co to jest za broń? Kurna! Nie no, powiem wam, ten tryb jest fajny. Ach! Fuck! Czemu mnie ubił? A, już. Kurde. A, wąski gramy gdzieś, no ba, tylko... Chyba w ekranie. O, coś odblokowałem. Oj, co tam jeszcze u was słychać?
No, Lokko, kurde ci, bo ja go... No, wam tak... Tak wam pokażę, ja go tutaj mam i słucham na ten... On tam ma swojego live'a. I tak... Na jednej sławce z tego słucham. Co nie wiedział? O kurde, zaś to samo. Oha! Kto mnie zabił? Ajajaj. Kurna! To są jakieś jaja. Aj. Uciekasz, wąski. Dobra, w porządku. Dzięki, że byłeś. Przyjdź zaś, Żako. Mam go! Fuck! To mi plecy! Kto mnie czasnął? Kurna, Lokko mnie przybije. O, Kubę zabiłem. O kurna, ej, obejrzcie, jest tak nad nimi, albo mi dają wygrać. O fuck. O kurde. Co to? Ej, ale wam... No, trzymaj się, wąski, trzymaj się, dzięki. Czwarty. Nawet się fajnie grało. Ale były emocje. Ja chciałem właśnie Lokka dogonić, ale udało mi się, no.
A, dupa, 5. Nie mam nawet zaplanowane urlop, wiesz? Nie mam nawet urlopu zaplanowanego, także nie wiem kiedy. Machnę. No, bo wiesz, Stachu, zmieniłeś. O kurde. Kurde, nie umiem jak strzelić. Kurde, lekko przede mną. Jako dupa blada. Ach. O.
Nie, green screen jest zwykły, wiesz? Green screen jest ten sam co był. Tylko kamerka ona lepiej łapie. A ja tak godą Stachu słucham lokko na drugiej słuchawce, co godo. Przed chwilą jak Rzek ubił go, to pan to, że się go nie bije. A, kto? Lokko! Jasny gwint. Kurde. Ja cię kręcę, tak z znajomymi jak się grono, coś pięknego. Ach, mnie ubił. O kurde, lokko przede mną. Teraz akurat godą na słuchawce, że snajpa za snajpę. Czekajcie. Czekajcie chwila. Dobra, czekajcie tylko.
Ajajaj. Nanek, wejrzę co Nanek zrób, bo nie wiem czy mam kurna... Słyszycie? No, No. Jezus Maria, hopie. Żebym myślał, że wszystko zepsułem. Nie. Wiesz, źle się montowałem przed live'em, z pół godziny się montowałem, czemu ja nie mam dźwięku. A co się stało? Aha, Nie wiem. Nie, bo przez to, że zacząłem kombinować z podłączeniem tego, nie? Żeby dźwięk szedł z Avermidi do kompa, żebym je słyszał w słuchawkach, No. to przestawiałem i za cholerę nie dojdę do tego, czemu nie mam w ogóle mikrofonu. Czemu mi OBS-ie mikrofon nie łapie. Wszystko ustawione pięknie, ale w pewnym momencie załapało. Mhm. Teraz działa. No widzisz, tak? Najpierw zagadać, a potem zastrzelić. Ale no, ktoś tu był? No mi Nie Mi- ma tej mapy. to przez ta awerka na USB chodziło, a... Kuba. A, Kuba to jest oszust. Ja teraz powiem ci tak, jak mam przez Avermidię podpięte No. jackiem, to jest buczenie. No właśnie coś, że cykał i tego buczenia nie było. A ja to buczenie mam cały czas. Ale jak podpiąłem się pod pada, to buczenia nie mam. Doszedłem do tego dlaczego. No. Bo na Avermidi nie ma takiego dobrego napięcia. Bo Avermidia, ona nie jest zasilana. No, Tak, a, znaczy... bezpośrednio, żeby miała zasilacz. No ale troszkę jest jednak zasilano. No przez USB to jest za mało. Aha. No. A jak go podpiąłem pod pada bezpośrednio, kurna, pewnie Kuba. Jak podpiąłem pod pada bezpośrednio, to wszystko zaczęło się przenieść. Ładnie chodzi. Mam dźwięk. Na razie działa. I to może dźwięk spada. Dźwięk spada, tak. Mhm. No a ja se specjalnie pojechał do Auchanu i ta złączka kupił, co miał Arel. Aha. No i teraz mam Ten rozdzielacz, nie? Znaczy, no taki wiesz, dwa kable w jednym kablu, o. Tak. Nie ta kostka, co on miał, no takie ten. Też było takie coś tam buczenie, ale obniżyłem moc z tego, z komputera i przestało buczyć. Ja też na razie testuję, bo muszę później popatrzeć w ogóle jak wiesz jest z opóźnieniem, bo... Nie wiem jak z opóźnieniem dźwięku jest, ale wydaje mi się, że wszystko gra. Nikt się nie skarży. Marcin, ty takie rzeczy wyłapujesz. Kurczę. Co broń. Kuba. W ogóle dopiero zacząłem zabijać. A i tak masz więcej naczaskany niż ja. Oj, raz mi się udało wygrać i to już był ostatni raz. O. No. Limit na ten rok wyczerpany. Ale kur... Już ktoś ma kosę. Aj. A to dużo trzeba zabić, żeby kosa mieć? 18, na 18 poziomie jest kosa. Koniec. Kuba! Kuba! No właśnie, Marcin. Kogo zabił? Przynajmniej nie nas. Kuba, ty ściemni. Tak, coś.
700 za PS4, ale tą Slimkę pewnie bez dysku. 6. Hip hip. 500. 700 za konsolkę, dobra cena. Ale to chyba ty miałeś tylko taką cenę, Marcin, nie? Kurna, 45 level. Idzie mi to jak burza. Ale ty miałeś taką cenę. To nie, że taka w sklepie jest. A to pierwszy prestiż, czy który już ty masz? A pierwszy ty, że od niedawna gram. Aha. No. Bo się wystraszyłem, jak mam 42, wiesz? I... Nie, co ty, ja dopiero zaczął. Ja też nie mam, ja chyba mam drugi prestiż. Ty masz drugi? Drugi. Kurde, jeszcze. Tata dzisiaj odebrałem. I? Wyjechałem. Po 30 sekundach się spierdolił. Pierdzielisz. Zaczął szarpać, dusić, dym taki siwy za autem, nie? No. Mówię, Daśki, leć, bo to Paweł, znajomy mechanik jest, nie? Leć, mówię, leć, kurczę, po niego, nie? Ja wyszedłem z auta, otwieram maskę, patrzę, od dolotu powietrza, jak rura wypadła, nie? Wysunęła się po prostu. Wziął mi to, zadział, zakręcił, wszystko gra, jak przycisnąłem nim. Ja pierdzielę, przesiadka teraz z powrotem. Potwór, nie auto. Mówi, teraz tutaj na prostej go przyciści mocniej, nie? Kuba! Co jest za broń? No jakąś broń, nie wiem co to jest. I to mówisz, że ten rozdzielacz, żeś se rozerwał tak niechcący. Rozmawiałem z kimś o czymś poważnym i wiesz, że ja muszę coś w łapach mieć. Blany. Ty to jest ty. Co? No dobra, nieważne, zepsuł się, nie działa. No i w końcu... Hej, cześć. No i w końcu stwierdziłem, że też naprawiłem to szybko z łączką, nie? Mhm. Udało się, ale to jest już filament. Mhm. I nie mogę rozdzielacza wsadzić, bo zaczynają się dzieci. Kurczę, ale żech się wystraszył. A Banbo jaki zadowolony. No, tylko byłem na streamie na WC, strasznie jeszcze byłem. Padłem popatrzeć, skupienie takie, że full focus. Ajajaj. Ale to są jakieś nowe bronie, czy co to jest? Nie wiem co to jest. Skąd oni to pobrali? To jest z jakiejś pirackiej strony. Jak jezią. Ale to on. Kamery czy co, Marcin? Tak piszesz skrótowo? Ślicznie. Portową kamerkę, ja mam Xiaomi tą podstawową, pierwszą taką. Ale z tego jestem. Ajajaj.
Kurcze blade. No, dokładnie. Ja pierdzielę, co to mam za broń. Nie, snajpera miałem teraz. Nie, jak... Ty, Marcin, widzę, że spore wydanie ci się szykują. Kurde, czy ja muszę zawsze na środku dostać od 3 typów? To był Kuba. Cofnięty, kurwa. Ale to nie wypominał. O Boże, ale... Ajajaj. Co to, granatami idzie rzucać? No ten pancer jest, nie? W jednym levelu. Zero. Kuba, tylko... Tylko Kuba, dlatego ci się to udało. Został gdzieś w kolano. W głowę, no ta, tyś widział głowę. Tyś widział głowę, ta, strzelał we świat. Jeszcze raz. Podkładka, że se kupił. Widziałem, No, ładna. Taka sama jak Masia, tylko że duża. tak? Masia ma tą małą, taką zwykłą. A to też nie wiedziałem, ale tak... A, jeszcze kurde, chciałem se kupić i wziąłem do koszyczka se w ciepłach taką malutko, nie? Mhm. No i tak idę. No bo nie wiedziałem, że są takie wielkie, nie? Fałchanie. No i tak wrzuciłem se. Fajno, dobro, to będę miał. No i tak idę oglądać te tam kolorowe wystawione były klawiatury i patrzę taką podłużną tuba. Co to jest? Czytam podkładka. 900 na 320 mm. Chyba wystarczy mi pod klawiatura pod biurko, nie? No, Troszeczkę zaczęła wisieć. no, trochę większa. Już No. 90 to kurwa metr prawie. No. Mnie zgubiło te 320, wiesz? No. No. No i spoko, no. Jest u góry klawiatura też jak do góry. Dobre jest. Na biurko. Przynajmniej nie słychać, że coś tak mocno stuko. Kuba, ja cię tam mam na oku, wiesz? Ja cię mam na oku. I wyobraź sobie, że nasze oczy są na równi. To co, polujemy na Kubę? Chyba tak. Dobra. Nie wiem, czy mi się... Teraz jest na celowniku, tak. Mhm. Ach! Stojącego człowieka nie mogę trafić, co dopiero wruszającego się. Patrz. Na co? Strzelałem do gościa w twarz i nie trafiłem. No kurde, jak ja uwielbiam kamperstwo. Jak on tam będzie siedział cały czas, to będzie pięknie.
Ja cię kręcę. Nic nie dolatuje. No, Kuba na blisko w las, nie? Cisnął mi się, kurna. Kurna, ciągnie coś Kuba do mnie. Kurczę, on już pierwszy? Ja cię kręcę. No, to jest cheater, jumper. Loko. Co? No jak żeś tak stał? Ciesz się, że kosę nie wiem. Korciło mnie. Coś Że to Kuba! Nic nie godam. Dobrze. Spoko. Bar jest kiepski. O, wyszedłem z tego bara. Kuba. Nie, zaś snajperka, o Boże. To, snajperką się fajnie Nie gra. umiem grać, ale teraz normalnie mi poszło. Co? No wyskoczyłeś mi. Filip z konopnie. No. Myślałem, że mamy jakąś współpracę, ale to... Jak ty do mnie strzelasz, to nie będę gorszy. Ale z drugiej strony jest taki dumny z siebie. Ach. Pancerz. Nie zginę. Odblokujesz? To mi w plecy, no. Kuba. W plecy. Kuba w plecy. No plecy, no to jest takie uczciwe właśnie granie, nie? O kurczę, blade, no. To się przymierzasz na jednego, już go gonisz, a tu z innej strony. Harakiri. Kosem mi Kuba wbił? Tak. O Kuba. Chyba już nie chcesz być moim kolegą. Ktoś mnie nożem dziabnął. Ja dostałem. Yo, Marki, siemandero! What's up? What's up in USA? Rakiet Panzerbuze. Panzerschrank.
Nie było źle. Nie, nie, gdzie tam? Teraz zauważyłem dopiero. I 2 cofnięcia. Mhm. Właśnie, co tam trzeba było na tego LKM-a zrobić? Nie było trudne na tego LKM-a. Dobra, jedna gierka i ja będę cisnął. Siema Sandbox, witam. Witam. Riot Shield jeszcze nie testowałem. Jeszcze nie testowałem. Ale przyjdzie i czas na to. 50 broń z punktu. Nie, nic do zrobienia. Testowałeś tarczę? Nanek? Tarczę? No. Aha, ten nowy... Ten one. ta nowa dywizja, ja. No. No, powiem tak, lotołek z tym chwilę, ale... Jak lotnia, nie? ale nie ogarniałek. Potem w ogóle broni nie miałek i no samą tą osłoną lotołek. Trzeba było bić czym po łbie. No. Jakoś nie przypadło mi to do gustu. Gun game. Nie, troszkę to tam opanowałem potem. Jeszcze tego nie odpalałem, ale pierwsza Skoda odpalił. A grałeś... Co? Loko? Ty? No ja! A, przepraszam. Jak nie umie nacelować, to loko to jest. Przepraszam. Czy co grałem? W BO3. To co u ciebie pograłem, to my... Aha. Ale jest za darmo. Ja mam zainstalowane, nie? Aha. Cześć Marcin. Mam zainstalowane. Jeszcze nie odpalałem, nie? Pierwsza jest beznadziejna. Jeszcze nie odpalałeś? No, chociaż... Ani razu się jak wtedy grał to. No bez jaj. Kurczę. Jak się nie... Aha. Z tej pierwszej nie mogę wyjść, ty. Czemu? Jest, kurwa, wyszedłem. O kurde. Złodziejek. Loko. Żeś musiał, ja. Yes. Poszło teraz. Poszły konie po zewnątrz. W szarej mgle. Poszły konie. Kubuś. Loko jak wyskoczył. No nie? Jak Filip z konopi. Jeszcze tam. Posz teraz. Pali się. 5 broni jeszcze nie raz nie zgubił. O właśnie, Kuba. To Kuba normalnie wszystkie moje... Mój rekord. O kurde. A ja nie umiem z tej broni. Zawsze się gra, wiesz. Wieczór, Emin. Ej! Poddusił mnie bronią. I mi co? Kurde, co za... Cofnięcie mi zrobił.
Ja coś z tą będę musiał się... Już też... Za szybko oni te kosy idą, no. Kuba! Ale- Nawet nie da sobie pograć. Ale jesteś trzeci. No. Że byłem ostatni. Nie da sobie pograć nawet chłopa. Ja pojadę, Kuba, do ciebie. Kuba, do ciebie pojadę. Zrobiłem mu wjazd na chata. Wjazd na chatę ci taką zrobiłem. O. Lokko w takiej dzielnicy mieszko, że cię tam w lesie straci i hopie, zapomnij. Wywieziemy cię Kuba do lasu. O. Zostawił cię bliską na pożarcie. Albo wpadniesz do dziur po niemieckich. Ale Maćku, kurczę, jest! Jest. Wywalił mnie Kuba z serwera. No, ach, ten Kuba. Jeszcze raz, ostatni. A to- Może się już kończy. I ostatni raz. A to czekajcie na mnie. Ja wyjdę, Loko będzie miał problem z wyjściem, co? A czekaj, przecież jesteś, Nanek? Czekaj. Są my we Stracił połączenie. Czekajcie. Są my w trójkę. Błąd. Ty miałeś błąd. Dobra. No ale dobra. Co? Już my są, no. Szukam... No, już my są. No to No, czekaj, no dobra. Nie, jaki punkt zbrojny? L2. Jak ja nie ogarnam tego. Ja tego nie ogarnam. Igły. Ostatnią giereczkę ja cisnę spać. Też bych tak chciał. No ale ty, ja jutro 6, wiesz. Wake pięknie. Papu dzieciom. Let's go. Drogę. I Paryż-Dakar. Tak. No dla ciebie to był Paryż-Dakar. No. Takiego przerażenia w oczach dawno nie widziałem. Ja cię kręcę. A, powiedzieli mi spokojną drogą, tak, wiesz, tak lasem się przejedziesz, nie? Ja pierdzielę, a to kurczy. Urwiska. Myślałem, że jada przez sen. Co to jest Wielki Kanion w Ameryce? In USA! Great Canyon! O, teraz jest USS Text. Cip, cip. Wow, ty kamperu. Kampus cały czas. Cały czas nie Co to we mnie ładuje? Kuba, zgasiłem go. Jak tyś 2,25 dostał punktów? Pierwszy. Kurczę. Nie, już nieważne. Ach, te shotguny. Słyszę, a nie widzę. Przez stronę, nie? Ajajaj, Kuba.
dziecko. Węgle. Jest strasznie ciężkie też. Kuba przyszedł od tych. On jest na tych wyrzutni. On kampi za czas. A nie ma go. Cześć. Cześć. Ja pierdziu. No, o, nie, to nie ty. Ja już myślę, że to ty. Nie, ten żart jest ciężki do ogarnięcia. Najlepiej na blisko. No, chyba tam zaczyna kampić mocno. Chyba on. Nie, ten bez gdzieś. Cały czas ogień się. Wreszcie. Ja mam inne ulubione bronie. Kurczę, blady. Boże, to się źle nazywa. Kurde, zaś ostatni. I kurwa dostał! Dobra, idę spać. Spoko. Pograłem. Dzięki, Danek. Trzymaj się ciepło. No, trzymaj się. Jesteśmy in touch. Dobra, spoko. Nara, ja. Na razie, trzymaj się, cześć. No i spoko. To są załatwieni. Ja też będę już kończył. Ale czekaj. Do sztabu, że... Nie, tu do sztabu chciałem wejść. O. Emil, co tam słychać? Ciekawego, jak tam zdrówko, jak tam życie? Nie wiem, czy Raven jeszcze jest? O, i Kamil... O.
Mhm. A to u mnie nie jest ciepło. Kurde, deszcz no zleje makabrycznie. Znaczy makabrycznie, no ale znaczy nie ma fajnie. Zobaczę, co tu jeszcze w paczkach mam. Znaczy w paczkach, no w tych skrzyniach. Epicki sprzęt! Skąd mi się tego tyle nazbierało? Nie wiem, skąd się mi tyle nazbierało tego. Dobra. Z ludziska. I tak za chwilę do pracy. 21. Także zaraz będę uciekał, zbierał się do roboty. Mam dzisiaj, że chcę troszeczkę w tego pograł. Jutro piątek, piątunio. Ja? Dobrze tego dam. No. To jutro może nie wiem, po pracy Gov chcę pograć. God of War. No nie wiem, czy cały wieczór. Pomyśl nad tym. To jest dziwne z pogodą, nie? Czekaj. No, Emil, nie wiem co to jest. Nie wiem co to jest z tą pogodą, wiesz? Ja sobie muszę albo nie muszę. Dobra. Ja będę uciekał. Trzymajcie się. Dzięki, żeście dzisiaj wpadli. I spróbuję jutro coś popykać. Także jak macie czas, ochota, to wpadajcie. A, dzięki. No z się go do jak każdy ktoś idzie na szychta, to się go do szczęśliwej, albo z Panem Bogiem, albo spokojnej, szczęśliwej. No. Dobra, nic. Trzymajcie się, bo trzeba się zbierać. Dzięki za dzisiaj. Do jutra.